Vamos por radios, ¿no? Sí. Hay una entrada por acá. Fresquito. Se va, no nuestro. Que se cae. Es que vieron a uno.
bastante. Por acá hay una subida. Sí, hay una subida por acá. Vamos a flanquear también. Bueno, tenemos que buscarlos, acá no vamos a encontrarlos. Nuestro. Allá al muro. Uno nuestro. Uno nuestro está por allá disparándole ya. Tenemos que avanzar, ¿ah? Yo me puedo meter por acá. ¿Contacto? Voy a flanquear por ese lado. Mauro. Mauro. Sale ahí, mierda.
La partida sigue, ¿no? ¿Terminó la partida o no? 5. Ya, ok. Ya. Vamos. Dale, ya. ¿Escuchó a alguien?
Giancarlo. Nick corre caminos. Ya. Sí. No hay sombra.
Aquí aliado. ¿Cuántos son? ¿Dos? Yo estoy pegado al lado izquierdo. Sí. Ya. O sea, soy águila, pero soy jugando con templarios.
colina. Templario. ¿Cómo? No me has dado tampoco. Salimos los dos entonces. ¿Estás seguro que no te he dado? Sí, no me has dado. ¿Seguro? No, grave, si quieres. Sí, Retrocedemos, pues. Ya. Y ya, Carlos. Por ahí tres, pero ahí están entrando otra vez seguidos. Sí. Esa es la versión por acá.
No. Templario. Ah, usted es UFL. ¿Pero mata o no mata? Cha. ¡Ta madre! Creí que eran de los otros equipos. Bueno, estamos matándonos entre nosotros, ¡ta madre! Y ahora sí. Se están acercando. ¿Se puede entrar ahí? No, no. Están al otro lado de esa colina. Mauro, hay un pasillo por acá que me deja debajo del puente. Voy a entrar.
acerca todo lo que puedas. Ya, me dices. Todo soporte. Estoy. Terminado. De hecho, están por allá.
Tengo FPS, tengo 312, tengo que entrar con todo. 312. 3-2. ¿Qué tiempo te llega? ¿Tú? Yo estoy entre 50. Entonces los de hoja pues entonces se van contra los de allá, pero van a explorar para allá, por eso allá se cubre. Claro. Cubre conmigo. Vamos. Ya, ¿Y cuál es su nick o nombre? Ronnie, dime José no. Ya, José. Yo soy Giancarlo o Correcaminos. Ya. Puta, rodeamos por acá. Hay un tunelcito. Vamos por acá. Acá hay una entrada que nos lleva hasta debajo del puentecito. Por acá. ¿Era por acá o...? No, más adelante, no sé. Ahí está. ¿Sí? Nos abrimos por acá. A ver. Asómala por una esquina. Avanzamos. Una entrada ahí, ¿no? ¿Por acá? Eliminado.